ćao, ja sam Bogi, danas ćemo raditi... Kako zove? Ne mogu pojma kako se zove, ali... Nešto u zlačnom biriću od 1 do 5. Sad da objasnim, gledaj. Naprimjer, ovdje sad 1. I sad u jedan ocepaš traku i ocepaš jedno ovdje. A kad, naprimjer, dobijete 2, ocepate 2 po traku i stavite ovdje, bilo gdje. Ok, da počnemo. Da počnemo. Izvlači. Ja ću ovaj. 5. A ja uvek najbolji. Čekaj mi to malo. Ne. Ako ne verujete da dokažemo, izvukao sam, malo ovako lično dvojku, a? Izvukao sam 5. Ja sam ovako lično pisao. 1. 1. Zaboli su uši pre nego što mi zove. Brate, joj kad čupam, brate, sve ću dlake da pocepam. Sad sam ja onaj kad zove Rambo. A osjeća se na tvoju pljuvačku, bre. Puh. Ovdje mi zalebe za sad. Jesmo, 1, 2, 3, 4. Još jedan. I ja ću izgledati ko neka nargila. Ako ste gledali seriju Narkuš, ovaj oblikuje u Narkušu. Čekaj, ne ti zrejno. I- Evo, to je nešto. Čekaj, ova strana. Šabi, kakav sam uličen na hiljadu. Maša, ja. 1. Repi. Ti to slučajno na mjestu jebam imate. Ovdje puno, čekaj, nemoj to znaš. A lepo. Ja sam orangutan. Evo. Sjeći prvo ovo što sam grizala. Ujebam ti Bogdane, ti si... Drži. Drži. Posjećit ćeš me. Ovaj mento sad... A drži ovdje. Tu držiš. Polako, Bogdane! Gore, dole. Jaka traka. Ajde. Sad. Evo ti nož, čekaj. Evo me. Daj. Drži ovo govno. Možeš brže. Evo, zalepim daću. Otvori usta. Nema vrgušti. A, nema. Idealno Sad mesto. ti izlači. Zakačati ću. 2. Drži. Evo ga škrabopis moj. Će čoda to da viš kako se... U što se klati u mamulima. Nema na drugo, neću da vidim. Sad vidiš. Sad ja izlačim. Još jedan papirić. Još jednu traku mi zaleti. 3. 3. Ne, još jedan treba izlačiti. Da. Daj. Pa ne, si siguran da te neću posjećati. Dobro. Ovo će da volim. 3 ja. Drži to govno. 3. Ips, malo sam te posekao. Zalep. Nema više prekočio. Ja tažam. Ajde. Što se jači? Što se jači? Krivo se pašiš.
još 2. Nema više povroma. Ana, vrci. Još jedna. Jer možda ništa. Slaba. Gdje da ti zalepi? Znam. Ajde, izvlači. Vidite kako je lep sad. Izvlači. Pa te sad zostaje samo 4. Ne! 4. Da imaš secku. Sada tarara. Ne tako. Ide. Da te neće mi stane na lice. Hoće. Peče me oko. Stavi. Reži mi. Ja niste vidjeli gdje mi je zalepio. Evo. Ako vidite. Po narkušu sam. Još jedna. Trebao sam mu za sisu zalepim izdali. Ajde. Ajde, reži. A, da. Ovdje. U najveću. Što da reže bat. Ti zalepi se. To je to. Jo. Sad da lepimo. Prvo ti. Nekoliko puta. Čekaj, mogu više traka ima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ako kaj imam? Ne, ja bi trebala da imam... Nisi lepo izbirao, ja bi trebao 11 da imam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobro, jebi se. Ti imaš i 1, 2, 3, 4. Pobedio sam. Skidaj. Gledajte sad, prvo zbratite. I ja s ovoga. Ja. Evo još jedno. Gle mi brkčiće. Došao moje dlake. Pokidao sam dlake. Vidi, kako se ovdje. Ajde. Blago tebi, sad idem. Fuck. Voli. Čekaj, ja ću ovo. Hoćeš ti pokne. Ja bez toga da vidim gdje sve tobe. Ti se usrao. Progledao sam. Ti se usrao. I evo još jednu. Izvini. Što je već? Ima još. Da. Jel blaži kad ti se zalepio? Gabate. Joj, što boli, peče me sve Joj. živo. Mene su zoči. Nemoj se vrat. I ljudi, to je bilo to što tiče videa. Nadam se video ako jeste, bacite like, share, subscribe. Ćao.